Mangerete, berrete. Ah. Eh sì, Don Pasquale, lì, per prima colazione, omelette, baguette, cornette e poi a pranzo pasta al ragù, pasta a vongole, non solo, ci staranno le lasagne, le lasagne, lasagne quelle con le polpettine, la mozzarella filante, le melanzanine fritte e non solo, poi ci stanno pesce, pasta, spigole, orate e poi ci stanno mille foglie, i dolci, babà, struffoli. Eh? E allora? No! No! Non pensate! È passato, è passato. Scusate, ma che sì, scusate. No, prego, prego. Ma è che quello che abbiamo finito da mangiare da 5 minuti, dopo poco fa. Abbiamo mangiato da Da proprio da poco, poco. da proprio. poco. Quello Pasquale c'ha tutto lo stomaco pieno. Sì, sì. Che lei è stata tua moglie? Sì, sì. Quella è stata tua moglie, sì, sì. È stata tua moglie. Perché quella cucina ha fatto i funghetti. I chiodini. I chiodini, i chiodini. Una panza Si è- da- Si è fatta una panza di chiodini proprio. Pareva un fakiro, pareva. Sì, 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 sì. Sì, ma che sì, io ho mangiato da poco, poi ci avete messo tutta questa roba sopra, Sì, sì, troppa, sì, sì, troppa roba. Sì, Chiedo sì. scusa. Quello si è bloccato tutto il Pireneo qua. Sì, sì, proprio Si è tutto un coppo Pireneo era rimasto. Perdonatemi, io ogni tanto mi dimentico che anche donna Concetta, e me lo ricordo, è una cuoca sopraffina. Non ne parliamo. Ma che sì, dei pranzetti di mia moglie, non ne parliamo. Non ne parliamo proprio. Non ne parliamo. No, no, qua proprio si mangia da fare schifo. Sì, proprio. facciamo schifo, mangiamo assai. Noi facciamo proprio schifo. Ma lì qua si esagera. Sì, e siamo esagerati. Siamo esagerati. 2, 3, 4 volte al giorno. Sì, esagerato. Noi la roba, Troppo, mi pare. la roba la prendiamo e la buttiamo da quella finestra, vedete? Ma che sì, talmente la roba, non la pigliamo e la buttiamo. E Perché scusate, non è giusta una cosa del genere, ci Perché? sono famiglie che non mangiano. Perché ce lo buttano? Ma non stanno sta gente. Ah, quando A Napoli sta A gente. Napoli, quando mai? Quello è un guaio qua, con queste due, è un guaio qua, tutte queste pentole, le pentole. Sono che, troppe. Che tenete a fare queste pentole? Sta tutto cosa, ma che tenete a fare? Mo ci dica con tu pigli e prendi, lì te la cosa Sì, ma se pure questo, se... Sì, sa detta pure. Sì, sì, sì. Scusate, non è... Ma che sì, dove dobbiamo andare? Fateci vedere. Guardate, qui c'è L'indirizzo. l'indirizzo, sì. Ah, sì, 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 bene. Andiamo qua. Allora, cava, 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 cavali, cavallo. Cavaliere. Cavali, è Si cavaliere. vede che ne hai studiato, si vede che ne hai studiato, non ci sta niente da fare. Ho detto che è un titolo che si è dato da solo, non mi fate spaventare. Cavaliere, Gaetano, Semmolone, Semmolone, Semmolone. tutte robe mangiare, Semmolone. Riviera di Chiaia, 155, 155, 155. 155. 155. Voleva abbreviare. E a 155 c'è la vicina. Sta pure Pappanello. Ma Pappanella, Pappanella, porta pure una cosa di sorta. Ah, è la sigla, proprio. Signori, Pappanè è primo piano nobile. Ah, primo piano nobile, PPN, primo piano nobile. Pure il piano è nobile, pure che la coppa. Va bene signori, adesso lasciatemi andare e domani verrò con tutto quello che Ma occorre. che sì, scusate, come andiamo? Noi vestiti così, cioè. No, vi metterete il vestito della domenica o quella della festa di Natale, non so. Ma che sì, Pasqua, Natale e Santo Stefano. Ho capito, avete ragione. Non vi preoccupate, penserò a ogni cosa io. State tranquilli. A ogni cosa. Quando si dice ogni cosa. Ma che sì, Giacca, però pantaloni. mi raccomando, tutto. Tutto, Tutto, giacca, no, pantaloni. no, perché uno quando dice tutto, sa, uno certe volte è super, non è per cattiveria, uno è superficiale, perché uno tiene tanta cosa da pensare, no? Tutto, tutto, tutto. Tutto, Cominciando dalle mutande. Dalle mutande di lana. Di lana, sì. Di lana, due paia. Tre. Tre. Sì, facciamo Sì, tre. perché noi ci laviamo in continuazione in questa casa. Noi due cose teniamo, mangiamo e ce lavamo. Sì, sì, case oneste e pulite. Umile ma onesto. Umile ma, umile ma onesto. Umida ma onesta. Umida ma onesta. Ma che sì, le maglie di lana, eh. Le maglie di lana che ci vogliono, le maglie di lana. Tutto, vi porterò tutto. Adesso però lasciatemi andare via perché voglio scrivere a Gemma di questa bella notizia e per il favore che mi fate ancora grazie, grazie, grazie. Niente, niente, niente. Uè, mica io sta vita non la voglio fare più, hai capito? Perciò rimano io, fammi spignare tutte cose perché me ne voglio io. Luisa, sta detto tanta volta, non mi nominassi pigna, non mi nominassi pigna. La gente che ti sente pare chissà che ti ha impegnato, un palazzo, una statua d'oro. Quanto ci vuole per ti spugnare tutte cose? 10.000 lire miserabili. Oh, vero? E quando ti servettero non erano miserabili. A me servette per te la mangiare, se capisci? Oh, vero, e chi te l'ha fatto fare? Quando io avevo mangiato che pigne mie non siamo certo soggetto a te. Sì. Mannaggia, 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 capami proprio. Che quello mi diceva sempre, moglie mi diceva sempre, una femmina come me non la troverai mai. E se capisce che non la trovo come moglie, ti fa a te, no? Perché, Bettina, che tiene a dicere le moglie, eh? Che tiene a dicere le moglie Bettina, eh? Luisa, non parla male moglie Bettina perché mi fa fa pazzo, mi fa fa. Ma vattene, fai un pazzo, tu non hai mai fatto niente, quando è bello, chi lo fa principe, chi sta tua marchesa, la contessa, la contessina, e che rimane la serva a loro, tu favore. Uè, uè, basta. Che ci sta una volta che quando sono innanzi mi fa parlare a me, capito? E si capisce, quando ci sta l'uomo, anda a parlare all'uomo. Ma perché non sono come? Ma io dove è l'uomo, non ci va niente più. Però tu la senti che è l'insulto. Va bene, Pasquale non è uomo. Una volta mo, quelli. Pasquale non è uomo di fare queste discussioni. E dillo tutto insieme, non ti fermare. Pasquale, ce la faccio, in tengo la forza. Mamma mia, e basta. Ma a voi chi ve la dà tutta questa forza? Chi ve la dà? Che brutta cosa fama, con ma miseria nera, e peggio culere che te fa consumare. Te viene un mancamento, te viene una ripulenza, te sente una monnezza e te ne hai a cuccare. Annanzi all'occhio languida, viene le palommella, che si si scosa bella, a me fernute fa. Quando sa che va canta, allerta un si mantiene, io sangue rinde vena, chissà che fine fa. Ti sciti in da nottata e pensi che stanchina, si sa caterina per solidarietà. Fanno rumore l'ossa, pure si sbatte in mano, viene le corse cane, te vanno a rosicare. E sabato mattina, o tu ne capimonta, avete vento in fronte, ma avete a ritirare. Te vira rindo specchio, che si che non ci trulla, che ragna te l'angola, ne ma che campa fa. Quando sa che va canta, allerta non si mantiene, io sangue rinde pena, chissà che fine fa. Te sciti in da nottata e pensa che stanchina, si suazza Caterina per solidarietà. Si suazza Caterina per solidarietà. Per solidarietà, per solidarietà, per solidarietà.